EMR sing tiso media phan ke thera puthak sodak pen pot moteron kapin rem Jinthong EPHLC CC committee atum pen claim bangamai kideng ITI dipolong kidun mi atuma phan kideng ajame kepaman pon Karbiang long life Karbi prime time bertang ton pen arju panikta Isiadet democracy jongsi rengvernang ji polote independently media kinang sot dopinong Bonta Karbiang long BJP government nang chari lok pupen media tum ahogalam pachethang penangan a media phan ke ther ke hapki doveklo Lapen media ke claim atum ta press freedom avidet asonsi theklong bangso jok ahok pet abirta kapaklang jia phan media mate pherang ke atum kamatha sungnang lo jongsi ahok abirta radang no one ham politic labangso media house aphan BJP atum ke hotu rasonsi chekam den Non hejong Karagaon along chiri pharo hinia long le alam ki ke klang aputhak AK News channel atum kapachet hang aphijong EMR sing ti so amethang official residence along pherang kya mai ingni ponsi AK News channel aphan defamation apen criminal case iponji pu ke thera puthak sodak pen pinrem loposi KNYCMI phu potmoteron pini phaikuni ni phaiser kebarni KADNF asai hemalong pherang kya mai kangni hut ningche pon Ahok pera pherangke pulote Kero News ta tokpo kasorsa news itami tokpo kupisi pherangke atum kachichar ma hala so tengsi tokpo jongsi ahok abirta ta pachithanglong le kangchek ke ther chardu selet hoi pulote eprangke wang journey madua media house ta ahok pera birta kepaklang haya bangke avidechi Pinpur में democracy along ri arlo media mate pherangke aphan ke Fourth pillar pusi man pilo lasi non eprang madu apherang ki aphan ta lapuson kangche ke ther ke hap ke pavideji aphan teron asang hopen puthot chuning ripon thu Karbinglong sa dami isiveta tomon lo BJP bang lo pupen ke media tom da Karbinglong long ta ahok peta berta kapacetak ji long da pinan kasiksa katora lapuson dolo lapen ahok peta berta le bacetak dalo patang de BJP to mangi gopi lo ka pinchong ke alang li to mane hotur pu phanse hotur pu se alang li to man hok ik derlo pinpur dami non hejong isi media outlet ameni li teni buk lo media outlet to isi long lelam ki aputha kapaklang dolo lage Karagaon arong lo 200 bighas illegally ka cherai po lam dolo harang kapaklang bondo la so ki jong bang ke Karbinglong autonomous council to mate man ge do EM Land Revenue in Charge EM ka hai omor sing so alang li amet hang official residence long pherang ke mai phasi haladak long bang ke media man kalili kalang lang defamation case pideji ajaji pu amendment ke ther ke hapla pusona dolo mate media dom han aseng tong han keberji phanse alang litum kapor idolo Lasi nilitum mi pudam ningtung bangke labangi si ning dupe me elam lapen labang so puthake nilitum song made ken wai se hin benda omor sing tiso hen pha omor sing tiso alang li phan so dak pen pinrem na koklo lapen Kivangji langar ni bangke badura chari songja posadami media mate democracy agar jen phan ke lapuson ke ther ke hap mate independent padulong ledeji phan ke bor inang ne lapen ar media doman ke kaiketa manping pinangji News report Karbinglong live Lakha ke thom Jinthong constituency ke parlo amsera hithialong all party hills leaders conference mati APHLC Jinthong CC arotum non ke wangji phaikuni ni phai krenia keparni mass joining la pen awareness program kiding ponji aphan executive amai kangni pon bangso klem bang amai kangni pon ahut kachiparai pon lakhi non ke wangji mass joining la pen awareness program kiding ponji along Jinthong araratum APHLC mati all party hills leaders conference aphan Aningkang samatum bang suri sose araratum kachepa okdunji aphansi chisik ding lupusi nang pachini dum Women wing tum nonadak Jinthong along sisi atum along pen sisi atum along atum women wing tum ta nang chitong dolok
asu executive ki dua puthak apa non kiwang ji tare cleaner cap mas joining a meeting ki pedu ponja phan nilitum Chintong women wing penta an ke hala swarni ke tum chitong dun po lapen ke jir po tum anta nang chitong tum duji swarni na ke join dia tum du uji lapen ke central tum phanta chuning rilo lapen ke LA women wing tum phansita alang li tum ta un an pen nang chitong du dia phansin tum hin penta chuning ridun lo Lapen labang sorni Chintong hawara long APHL se aphan ke kroyara ratum an kachitong pet pen bang so mai alira lon pen kapachun pamiji aphan si Chintong APHL CC committee akongchon bang chondro teron hin pen chophap padupon Pini nilutum indeng choksi adak Chintong CC committee executive pedopon lo asi laso pedopon along alitum media akai dom pansame dak na ning ki mepen ning kang sampai na chitong dun na pot na tum phan akiro pilo nilitum song hin pen lasi nilitum ladak ingdeng choksi executive along kachu parai pon alam thega la hello mane non ke bangji laso November chiklo tarik trainer cap hunibarani abang ke nilitum lower Chintong men cheklok upper Chintong all Chintong nilitum ladak APHLC joining program dengji lasi laso kedeng ji along ong dung pen kapek asong pen netum APHLC long kachu pa ok lunji phansi netum bori pon po Chintong pen hemari rong phar Karbing long live Phaikuni ni phaisir kebani Industrial Training Institute along kidun mi mate amen ke thap dun mi atuma phan Industrial Training Institute Trainee Union ahin pen kideng pon mate Social Freshman Day ketalon pon Birda kirib dunlong atengke labangso Social Freshman Day ketalon palalong Jesemet Pet Industrial Training Institute Trainee Union atuma hin pensi chepatyo piponlo Pinpur dame Industrial Training Institute Dipurong sopialong ke parjap ke non hera porpen kalilo Bonse dame labangso ke charlia hemalong amen kache thapdun pen kachepa thek pon mate ke charli kachepa tang pon aphai ke non pu ansetami ing arpika sonsi dolang Labang sojok surihinira inkora ki thompen surihinira inkora pli aningkana pharman ITI Trainee Union akong chunbang Samuel Phangchola pen arisang ho tu munthi ponsi ITI along kichali dunatu maphan aning kirung ponjipu akemang pen kiwang jilangani lapu anso se amen kache thabdunjia bangpu abang phia phai pabat nangpu kematha pena jok social freshman ajamek me phun me et pen talon ponlo ITI TU chunbang Samuel Phangcho ke japona sayang deng along kachirap dun laki ITI TU along rap chunbang khorsing be jutang chunbang birti terangpi pathu parongro chunbang sarbamon teron saihem chunbang monjir hansepi saihem rap chunbang parboti terangpi lapen radasai chunbang welson krohenlo Labang soja mekitalon panalong aluhi sarpo man pen abarin Diphu Government College along Vice Principal Anparta non Kikibom Karbiang Autonomous Council along Karbi Language Development Board Chairman Nobin Terang Chitong Dunlo Manpeng aluhia manpen Karbi Lo Charlia Song Kong Chunbang George Timung Chitong Dun Papangjang aluhia manpen ITI Diphu Superintendent Joy Prakash Raizyung ITI Diphu Supervisor Manoj Sillapen Tony Steronatum Chetong Dunlo Aluhia Manpen KSA Diphu Regional Committee Amaipu Liton Singh Timung KSA Diphu Regional Committee Kong Chunbang Nelson Timung Jutang Rap Chunbang Chingbai Tiso Lapen Diphu Head Branch Pen Utam Teronatum Chetong Dunsi Mai RDP Dunlo News Desk Report Karbing Long Live Phaikunia Chekloni Pioneer Kebarni Khatkhati Police Station ke parlopon Khatkhati along Raikom Sai Khiatum Kayateng ke ton kilang asai deng pon bom aporhut Raki a hormumatic heroin nepon longsi inuda bang pophan ingnang ponlo Birda ki ripon long atengke ada por Pioneer Kebra achitim apor malom Raikom Sai Khiatum Kayateng ason National Highway thong Kebra sirkep adung kedo Khatkhati SBI branch along Amithang asai deng pon bom hut Dimapur Anathupen Kevang Bomba Bus registration number AS01
GC 5761 aphan rakio hormu ke pon kang hupu ka hon the ke doka jok khang don cheklo golaghat ana thu ke pang no ba salong kirika khuruk pon boma hut rakio hormu abor hini ne ponlong lo kadu ka ve pang rum pet pen gramin ko rapli an dokai arakio hormu long pon lo satlangang thek ki long pon ateng ke rakio hormu bang ke heroin pusi pang thek pon Labang solong kachira Abdul Muhammad Gulzar Hussein Artani kan thongke brake thom apo men Makbul Hassan lapen arong laki nogong hawar arlo Samagiri police station angkang Samuguri Bajia arong ami kapusi pangthek ponlo Bokajan penanantirang Karbing Long live Pini Karbi Prime Time berta ke lapansi kang ton poniklo